Sengilo litfuba lekondla umphefumulo elihlelweni lwakho Our Timely Word, livi lesikhatsi. Nemprofethi Promise Shongwe welibandla le-Chosen Generation of Jesus Christ. Busiseka. Eh siyabonga kakhulu balaleli emakhaya na sitawuchubekela phambili siyabonga kusikhumbuta Butchet. Amen. Kujula kuyingodi lenkulu nawude live laNkulunkulu. Akunandzaba ukuthi ukuthanda kanganani kujula. Amen. So namuhla bazalwane siku 1 Samuel chapter 16 eh 1 Samuel chapter 16. Amen. Ngila sikhona khona namhlanje ucela banzi la siyifundzele kafishane. Amen. Uh, 1 Samuel chapter 16. Simakadze wakhuluma kuSamuweli watsi, Utamkhalela kuze kube ngunini Sawula, ngobe sengimalile kutsi abe yinkhosi yema-Israyeli? Gcwalisa luphondvo lwakho ngemafutsa, ungenele indlela yakho. Ngikutfuma endlini yakaJese waseBhetlehema, ngobe ngitikhetsele lomunye wemadvodzana akhe kutsi abe yinkhosi. Kodvwa Sawula watsi, Ngingahamba kanjani? Sawula wa, Sawula Kodvwa Samuweli watsi, Ngingahamba kanjani? Sawula utawuva ngaloko, bese uyangibulala. Simakadze watsi, Tsatsa sa, tsatsa sitfokati uhambe naso, ufike utsi, Ngitekwenta umhlatjelo kuSimakadze. Ubobe sewumema Jese kulomhlatjelo, mine ngitawube mine ngitawube sengiyakulayela kutsi wente njani, utawungigcobela lowo lengitakulayela yena. Samuweli wenta loko lebekatjelwe nguSimakadze. Watsi nakefika eBhetlehema, baholi belidolobha batfutfumela nabahlangana naye, bambuta batsi, Ute ngesihle yini? Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Tatifundzela mlaleli ekhaya uchubeke ku 1 Samuel chapter 16 wehle lebe ngikufuna ngilakucaleni nje kuphela. Amen. Eh kunetikhatsi letehlukahlukene lapho khona uNkulunkulu angakhulumi amemete noma akhulume eh kukhuluma kwakhe kuhlale consistent. Amen. Hallelujah. uNkulunkulu wakhuluma na Samuel wathi nje hamba ngikuthuma endlini yaJese amen eh nasifunza iBhayibheli ke sibazwane kunengi kulingeka la sitikhanza silifunza sithi ah ngoba vele kuseBhayibhelini sho sibekujudane amen so this was not just a minor instruction bekungakahlukini ekuthatha uNkulunkulu hamba edolobheni laseMbabane uyofuna prophet promise amen ungumuntu idolobha lingaka ungacala ngakuphi kufuna umlo kanjalo amen but the bible says Eh uNkulunkulu nakakhuluma kuSamuel siyambona Samuel uvela njengemprofeti lowakhekile ekulaleleni ente live laNkulunkulu njengoba linjalo amen siyambona noma sekacala selicala sekacala kuva kukhuluma kwaNkulunkulu tukwempilo yakhe bekangayekeli kuya kuEli ayosho ukuthi acabanga ukuthi ngiEli lo mbitayo kanti ubitwa nguNkulunkulu bekangumuntu lobekaphekekile bekangadzinwa kulandzelela kwenda njengoba uNkulunkulu ashito nasibuka nemlando wakhe siyakhumbula ukuthi bekangumfana lobekanikelwe endlini yaNkulunkulu anikelwa nginina amen hallelujah we still see the consistency in obedience in the life of of this man called uh, Samuel amen, amen. hallelujah amen. God relied on him amen eze ngisakhuluma ngalo ngiyadibuta nje ukuthi ngabe emmangweni wangakini ebandleni lakho ekhaya emndenini kuleyo business Can God rely on you? Mm. Can God store his instruction in you and ethembe ukuthi udammelela ngalokungiko? Nakhuluma nakhuluma na Samuel uthi manje ke eh Samuel is not even thinking otherwise. Mm. He express that's what we need when it comes to prayer. We need this level of faithfulness. La khona ungamcabangeli uNkulunkulu noma umngetela nasakhulumile. This man Samuel shared his consent with the Lord. which is an issue with many people at home nabathandaza abathi kusinakuthandaza kuthandaza kanje kuthandaza kukhuluma naNkulunkulu mm. ngako konke lokusenhlitweni yakho njengoba nginjalo ungangedi unganciphisi nakukhona lokwesabako ngiko kanye lelekumele ukhulume ngakho kuthandaza kusiko kubita emavi nekubita live lelikubusisa eBhayibhelini kube ngazuthi uyamconvince uNkulunkulu noma uthi akenti into letsite ngoba sokubona eBhayibhelini uNkulunkulu ufuna wena njengoba unjalo ufuna kukuva uthi inkosi anginamandla nkosi ngiyesaba nkosi ngide licebo la nkosi ngidawuhlazeka konke loloko kubanga ungathide na uthandaza noma na ukhuluma noNkulunkulu lolokubeka eceleni lothi wena hayi lokhu ku useless noma lokho ngidadibambela kuncane ngiko kanye la kufuna koNkulunkulu nasifunza lo verse 4. First Samuel chapter 16 lo verse 4 uthi manje ke lo verse 4 manje ke wathi uNkulunkulu Sam and Samuel did as the Lord said and came to Bethlehem and he res and the responsible man of town came out to him in fear. Amen. Lithi manje ke wenda akangetanga kanciphisanga wenda njengoba uNkulunkulu bekakhulumile of which is not what we are talking about today but ngifuna ukukulayela nje letimbo letincane letisibanga ukuthi sithi sithandaza imithandazo yethu ingaphenduleki amen uNkulunkulu nje ufuna inhliziyo yakho njengoba injalo ungangedi unganciphisi ngiko lo lokungakwehli kahle lo lokumele ukusho uve abantu bathi ha mina ngisinangithandaza ngiphelelwe amagama amen shothi lento awukathembeki kulokukhuluma naNkulunkulu ngalento lengumthwalo emahlombe akho ngaleso sikhathi amen maybe let's say you are praying for rent you are praying for school fees you are praying for your business but le nhlitweni yakho kuyakutshela lokubanga ukuthi wesabe kakhulu i deadline ngiyabekisa maybe usaba le deadline maybe akusiyi deadline usaba ukuthi batakuhleka ngiko lo lokumele ukusho lokho inkosi ngisaba ukuthi batangihleka ungaku-edit amen shano njengoba ukusaba shano njengoba ukubona bantu abaningi babuka uNkulunkulu bangacondzisisi ngiko lebesikhuluma kona kulamalanga ukuthi bantu abaningi babuka uNkulunkulu bamgcine njengaNkulunkulu bakhohlwe ukuthi uNkulunkulu ngetulu kwekuba uNkulunkulu phindze abe ngubaba kungakho Jesu nakhuluma evini lakhe uthi manje ke thanini nanithandaza kuMathewu chapter 6 especially verse 8 amen Matthew chapter 6 especially verse 8 uthi thanini nanithandaza babe wethu losezulwini intsandvo yakhe ayenteke emhlabeni njengoba yentewa nasezulwini lokho there should be a correspondence between the heavens and the earth kumele kube nekuxhumana kwekwenteka kwento yinye ezulwini nasemhlabeni lokho ukuthi kuze uNkulunkulu amukele umkhuleko amukele indumiso amukele umnika kumele kube nekopa nekufanana kwetinto letenteka ezulwini nasemhlabeni lokho ukuthi the heavenly praise and worship is not enough unless there are men on earth who are doing the same thing which are taking place in heaven. Kwateka kwe kwe kwateka kwekubusa kwekubusa kwenkosi kwekuthi noma ingekho endzaweni lemthetho yelive layo noma ikulelinye live ichubeke igcinwe. Hallelujah. Amen. Hallelujah. So which means there is a kunekufanana kwetintfo lokumele kuthatha indzawo njengoba kwentiwe ezulwini God should look, look, Jesus was giving us a secret saying God wants to visit the earth but there are not things to host him the things it's too, it's too obvious that is not in heaven wavakashela emhlabeni kuvele kucace ukuthi ah so kulenye indzawo ke akekho ezulwini he wants to be in this part amen. Amen. He wants to be on earth and experience what he experiences in heaven and guess what it's not enough what the heavens offers to him he still wants praise from man he still wants worship from man amen. Because it, for him to fully know that I am a God and I've already created man he has to feel and experience the same pleasures he experiences in heaven. Amen. So Jesus understood the secret. Nasingaqondisisa Jesu wayekela kubuka uNkulunkulu njengento lesabekako nje noma njengemuntu omkhulu losabekako and he downcoded it into a relationship. Amen. He called him father. Hallelujah. Amen. On John chapter 14 verse 31 he says for I do nothing unless I see my heavenly Father doing and I do as he says I do as he has commanded me. Jesus is saying semuva kakhulu lokungangeni kwena ebudlelwaneni naNkulunkulu niyawubothandaza kuye kungazi ukuthi uyi-ambulance nida kuyena netinkinga kuphela emva kwaloko emva buya ebudlelwaneni naNkulunkulu hayi kumbukeni njengesithixo njengento loya kuyona unenkinga akasiyo into uNkulunkulu udale izulu nemhlaba buNkulunkulu bakhe beyaphatheka ngoba lo mhlaba solumile nanamuhla haleluya amen on Matthew chapter 6 verse 8 sifundzele banzile beve balalele emakhaya yes sir Ningabalingisi ke ngobe uNkulunkulu uyihlo ukwati kucala lenikudzingako nine ningakaceli. uNkulunkulu akakwati lenikudzingako ngihlo kuphela lo wati lenikudzingako ngisho ningakaceli. So he knows what you need even before you ask for it. Amen. Nokusho ukuthi kukhotha amavesi na uthandaza uthi kube ngazi ukuthi uyamconvince noma ngangevala umnye umthandazo wathi Nkosi ngiphi iveni ngifuna kulayisha indoda elibandla ngilokhona kuletha kulayisha nebazalwane. Hey, hey, uNkulunkulu akasiye umuntu ebazalwane. Even on the first Samuel chapter 16 from verse 1 downwards utawubona na Samuel lombala longumprofeti loqeqeshekile asaphose endaliphutha agcoba umuntu longasuye. So which means when God has given you an instruction, he doesn't remain in heaven. He comes down to watch if you will keep his word as he has spoken. Even when he is silent. Amen. Amen. Let me speak this word to people, to ministers, pastors whom God has assigned to start ministries, but the voice of God is silent in this season. I want to speak to you and say to you, be faithful even if you don't see, even if you don't feel. It's not about feeling and seeing. If He sent you, He's still there. Just go where He has sent you. Do what He has sent you to do. Don't abandon the mission. Stand in your position in that business, in that workplace, in that family. Stand and be a, a correspondent of heaven right in that situation. And you will see God's power manifesting. You'll start hearing God afresh. Amen. Amen. You'll still hear his voice afresh. The same way he used to speak to you before you started the ministry, he will come to you. I promise you. He will come in dreams and vision. He will come in guidance. If you started that business by being encouraged and being strengthened by God, I am saying continue where he said he wants you to be. Keep what he has said. Do it the way he has said it, for the Lord is about to meet you. He is about to encounter you in a unique manner. Amen. Amen. Ba yen eh, babe wethu wasezulwini insando yakho ayendeke emhlabeni njengasezulwini. Hallelujah. Then the John chapter 14 verse 31 Jesus says mina sengamuva sengamuva kuko konke nje sengafika ngisho ezingeni lekwentisa kwakhe he says i do exactly as i am commanded i do exactly ngikhulumile la ngendayitolo ngathi kubazalwane bazalwane now sengayithola injongo yakho lokuncane longakwenda kuze ungoni kuloku lobitelwe kiko asaluphilela nje ukuthi angendi ngetulu noma ngaphasi kwalokushiwo live laNkulunkulu inkosi nibusise bazalwane siyabonga Siyethemba futhi siyakholwa ukuthi ubusisekile wakhuthateka ngelivi lanamuhla. Uma unesifiso sekuthandaza kanye nekuthola teluleko counseling sessions nemprofethi Promise, shaya noma ushiye umlayeto nga-WhatsApp ku-76 59 19 21. Lihhovisi lemprofethi lisembabane Eagle House Building, office number 10 madvude naka Railway. Hlanganyela nathi eChosen Generation of Jesus Christ njalo ngelisonto kusuka nga-10 ekuseni kuya ku-2 emini. Libandla lisembabane Hilltop ngemuva kwe-waiting room yasemhlambanyathi. Kuva kabanti vakashela likhasi lethu ka-Facebook Chosen Generation of Jesus Christ with Prophet Promise. Asihlanganyele kanye kanye elihlelweni ngemsombuluko lodako ngesikhathi lesifanako. Hlala ubusisekile.